السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، أمير الأنبياء، إمام المتقين، سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحواله. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. الله تبارك وتعالى هم أنذين طاعات وعبادة لنذي صالح عمل لنذي خداي چين محبت لنذي وأتر شق لنذي كي جلر قيس خد والتا وقت قويبتا خداي تعالى مقدس كلامن تفسير نشتي اللي بقايد بسنغد Құдай Таала ішерліңіз білен, ел күніңіз, доған қардашыңыз, оғыл ғидыңыз, екі дүние саадет көнінмек үйді ақылық берді. Екілінші жылдың 148-ші сафхасында Тәубе сурасы деслабынан Ta 18 ayatçeli bir bölükte haricen okuyor. Bir suran Kur'an-ı Kerim'de yazılışına suran deslabına Bismillahirrahmanirrahim yazılsız. Şuna göre bir neçe Bismillahirrahmanirrahim'in meselelerinin ve nam için bir sura 114 sura var Kur'an-ı Kerim'de. Fakat şu suran deslavında Bismillahirrahmanirrahim yok. Aya yok da varsa Bismillahirrahmanirrahim aydıp gitmeli mi? Aytman gitmeli mi? Ya şu suran ortasından bir kaya koyacak olsan Bismillah aytmalı mı? Aytmalı mı? Ya Euzubillah aytmalı mı? Aytmalı mı? Bu bir neyse Bismillahirrahmanirrahim'in meselelerinden ondan sonra vakt bollığından 17. 18. ayağı değişli Mescidi emaret etmek neme manada var? Takriben 8-9 manası var. Vakt bolluğundan hizmetini de eşittirir. İnşaallah Azze ve Celle. Oku kâlice. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Berâetum minallahi ve rasûlihi ilellezîne âhettum minel müşrikîn. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة الصديقة رضي الله عنها لما نزلت بسم الله ضجت جبال مكة. إنمذ Hazreti Ayşe Sıddık'a radıyallahu anh'a ait ya
اولین بار بسم الله الرحمن الرحیم یره این نپی خمرمدا مکان داغلاری سیستی هیور دنگر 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 سیسلگلی و مکان آدملار ایتی به محمد دین گتردم دیب داغلار دا جادولان یال ولی ادیده یند فی خمر صلی الله علیه و سلم ایدبتر بسم الله الرحمن الرحیم گورنگ برنات مقدملا هر کم یردیتن بر قاغذا بسم الله الرحمن الرحیم یضغلی دیب شون التا من حرمتی و بدفلن مل دلدر با ایغا شاقت قان مل دلدر دیبتا شو قاغد گترب جوثنه تالتا یا ور دیوارن گوشسنه یا اوینه یا تاقچدا قایتا دفلن مجاق ایغا شاقت درل مجاق یر ایلتا شل آدم خدای تعالی یعنی صدیقیلردن پیغمبرلردن سونرام شهیدلردن نیونچه بهترین درجه داک آدملا دیب سبت دیلر دیبتر بشیر ابن حارث دیان بر آدم مامشتک بر وقت بی بادره وار یاقا خیابانن ورنه گورتر بر کوینه جا قاغذ یاتی قاغذی الب گورتر گورتر بسم الله الرحمن الرحیم یا دغلی برمه حفظ دیبتر من ایلنال اخشاب بادره غشین گیدیبتر بادره ورنه جوسنو ازیبتر بر مقدار چک پول با اتر ستیان تکانه واردتر جوسنه اکی پول لارن چکارب مانش مقدار قو اتر دشارمش پول ورسیم بر نیچ مقدار قو اتر دشارمی اتر ستیان هاو دیبتر پولون دشتونه ورسان قو اتردن بررن پولون الب بهترین اتردن شان پولون دشتونه ورسان چک برب ام اول آدم اتر الب اول قاغده ارس سلاب اترن هم مثل شو قاغده شفب چلبتر ایسل جد قویبتر وی بسم الله الرحمن الرحیم یادغ القاغده بزر بولمال دال لدیب بشر دیان آدم شوی جدی شنه خدای تعالی طرفتن سیس یلتر ای بشر سین بیدن آدم دی اترلدن ارس سلادن و قو یرده قویدن بیدی سین آدمی اترلاب بهترین نیردن قویدق که سین بشر دنیا آخر اکی دنیا دا گننلردن ملزق درسن دیبتر بسم الله الرحمن الرحیم برکتنن چلنجی في خمر رمضان أيضا كذا إن المعلمة إذا قال للصبي قل بسم الله إن تزي أغزي إزكتي أغل من إلنان تطب مكتبة وترب أخون جان شنغ إدب ورد قرآن كريم ورد نماذ ورد تب كترن يا أود إن دادتي هن بسم الله دي دينا و چاقه ده بسم الله دینه هنی الرحمن الرحیم دیمه که بسم الله دینه شو مؤلم یورتیان چاقه جان اویدنه این دیادتنه براعتم من النار اوتن انشاءالله شلا آزاد دیب سفت بولیال دیبتر الحمدلله اینی آیا قرآن کریمی الحمدلله همه آنه بهر واش اوینگ دبردیان قران کریم ما کاد اچیان گوریان سنگل قو دقت دین بسم الله الرحمن الرحیم بر نچ مسئله لری بر علوم اسلامی دان خبرمز بولمال ذاته خدای شکر هم مامدن سوادمز با بلمید با عقل و شمز با قران کریم اسما لچلی شاید فکرمز ده گلن مالغن اچ گوریان قل هو الله و نور بسم الله الرحمن الرحیم ما. قل يا أيها الكافرون وقلنا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناه وقلنا بسم الله الرحمن الرحيم وهر سورة يقولنا با آية شو قرآن كريم دين مي آية بر آيات مي يعني انك فقط الخمان يقولنا كبديسلا قرآن اتشان دبر بسم الله الرحمن الرحيم شو قرآن كريم دين مي سنرالاري قرآن كريم آياتلرنن حساب ديل مي
إنها آية فذة ليست من الفاتحة ولا من سورة أخرى أنزلت لبيان مبادئ السور وخواتيمها، وهو مختار جماعة من الحنفية كما ذكره السرخسي رحمه الله. بذن مذهب مذك حنفي مذهب بولثن مرجع تقليد مذ أمام أعظم أبو حنيفة بولثن شم مذهب كفنرق علماء نظري بسم الله الرحمن الرحيم آية قرآني الخمن والنوالثن قل هو الله والنوالثن قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس هر سورة قبلنا بسم الله الرحمن الرحيم يا ذغلبا شلون أذو آية يونه الخمدن دل قل هو الله دن دل مثلا بر آدم قل هو الله أحد ناس آية دي بصارتا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد برآية ديمل قل بسم الله الرحمن الرحيم برآية قل هو الله أحد إكلنج آية ديمل دال قرآن كريم دن هير بسم الله الرحمن الرحيم همزي قرآن كريم يونا شو سورة دن دال بر وقتا إمام أعظم أبو حنيفة شاگردي إمام محمد شيباني ريدن مر شاگردي وامشتك شنن ثوراب ترلا بسم الله الرحمن الرحيم آيات مدي ان اول اي دفتر ش قران كريم ما را دفتر اكرابترن جلد با شون içindeki himmesi قران نر آيات تر دفتر بس بسم الله الرحمن الرحيم لن همتي قران كريم دن اذا ده آيات محسوب بوليا الحمدن ثورم امين يا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم سوره النون شق ايدليه اول ايه حساب دل ondan çirinde yazılanlardır Kur'an-ı Kerimlerde. Ol çağa öğretecek olup bir emme cüz bir ad çağ edilenle mektep tabistanide çap bol bir yazılsa yazılır çağa öğretmeden çirim. Yani Kur'an-ı Kerimlerde elhamdülillah ve şak auzu billahi yok. Ya ahırına amin yok. Son Kur'an-ı Kerim'den del. Meselesi işte gelir yani. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydıp der. Men terake bismillah fekad terake ayeten min kitabillahi azze ve celle. Ravahu sa'lebi. Bir vakti bir kul huvallahu kıyanne bismillahin terk etse bir ayan terk etti deyiptir. Ya hiç bismillah ayet mani zol suralar okuyup dursa ol adam Kur'an'dan mesela kullu Kur'an'ı bir hatmet ya. Zinana la va erkep doğulla va Kur'an hatmet ya la okuyya la. Ahirki suralar onu da bismillahirrahmanirrahim ken. Şu bismillahirrahmanirrahim ayet mani ayet mani ayet mani gitse arada bir neçe ayeleri terk etti olur deyiptir. İnni Bismillah'dan önce Euzu billahi ediliyor. Teberrüken meseleler ne değilin? Bismillah'dan önce Euzu billahi ediliyor. Kur'an okulacak vaktinde. Çe sure başlamalı oldun. Çe bir suran ortasından okulsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim ayıtmak bir tovar ulamalıyızdır, vacip diptir. Son Kuday Teala öyle Kur'an-ı Kerim'de ait ya فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ her haçtan Kur'an okuyacak bolsan اَعُوذُ بِاللّٰهِنَ ait deyiptir. Bir neçe ulamalı sünnet diye, bir neçe ulamalı vacip diye ve herhal hükmü güçlü çe sure başlasın, çe aya başlasın. Bir vakti Kur'an-ı Kerim okuyup duğa Kur'an okuyuvati kafkaklıya Kur'an okuyup tu barakını geldin söndürüp kayıtacak. Kur'an okuyup tu bir işaret edakına kayıtacak. Azıcık işmiştik. Kur'an'ını açık. Şu dırşına yortakana işaret edakına evrilip gelse Euzu billahi mineşşeytanirracim kayıta aitmak gerek derler. Şu Kur'an'ın izini okuyup gidivermeli. Ama ben bir mahal Kur'an'ımı bir yere getirdim. İnni bollu deyip turup gitse hadir çık bollu ettim deyip turup gitse onunla basım evrilse de Euzu billahi mineşşeytanirracim'i kaytadan aitmalılar. Ama evrilecek olup turakana yer tutup gelse
kan gurrengetmete kan işe meşgul olmasa onunla euzubillahını kaytalap vermeli gel akana Kur'an-ı Kerim'in iyiliğini okuyup gidivermelidir. Bir vakitte Kur'an-ı Kerim'den önçek euzubillah etmek sünnet ya vacip olunu da yarım sefe okuyuptır birden yadına düşüyor euzubillah değil mi yani tuttur bismillahirrahmanirrahim deyip başlattır. Onunla durup euzubillahimin şeytan acim aydıp gitmeliyiptir ulemada. Aya namaz okuyup tuğkağında alhamdın önçek deslap kırakette elhamdın önçek euzubillah etmeli şu tada da euzubillah yadından çıksa alham başlandın sonra mı yadına düştü öğürüp euzubillah etmeli mi etmeli mi fıkhı hanefide reddün muhtar diyen kitabımızda ait ya bir adam namazı başlasa Allahu Ekber deyip Subhanekan okuysa Euzubillah edip ohum Bismillah aitmalı da Euzubillah aitmaka Bismillahirrahmanirrahim aitsa Alhamı başlamaka da bilse Euzubillah aitmadığını Eğurlakanı Euzubillah'ın aitsin deyiptir. Ama Alhamı başlandan sonra Euzubillah aitmadığı yadına düşse onu övürülmeyecek şu ayağın iğneni alıp gitmelidir. Biz namazın içinde bilen dışarıda euzubillah meselesi fark etti. Ama bismillahirrahmanirrahim aitmak. Euzubillahimineşşeytanirracim aittin. İnni bismillahirrahmanirrahim aitcak. Eğer şu oturuşunda Kur'an-ı Kerim'in bir suresini okuyacak balsan, kul huvallahu ahad okuyacak balsan, ya inna atina okuyacak, ya elif lamimin evvelinden bir suran başından başlayacak balsan, onunla bismillahirrahmanirrahim aitmeli. Ala kulli hal liptir bu tavır ulamayla. Hatta şu kul huvallahu 10 gedek, 20 gedek okuyacak balsan da bismillahirrahmanirrahim aydın liptir. Bir vakitte İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın zamanının o yancağında bir alim geçiptir İbn-i Sirin deyip diş yormağını beter öktürmüştük. Hükmen işten sen adını İbn-i Sirin. Beter diş yormağını öktü adammıştık. Kuday Teala beriptir. Ona bir ay deyiptir. Ey İbn-i Sirin ben öten akşam diş vurdum deyiptir. Dişimde 100 keptir. Yüzü göğün uçup var ya. Yüzünün de kellesi yok deyiptir. İbn-i Sirin aydıptır, sen dün yüz yana kul huvallah, evunne de bismillahirrahmanirrahim, aitman okuydun mu deyiptir. Hava deyiptir. Yüz kul huvallahu ahad okuydum, evunne bismillahirrahmanirrahim, aitman, ait yeslavunun aydanım bolur deydim. Ha bollu deyiptir. Kabul olptir, yani kem olptir, kut. Nakıs olptir. İbn-i Sirin'in yorşuna uğradı, derdi de, ulamalı ait ya, eğer sure başlansa, eğer tekrar etsen de Bismillahirrahmanirrahim aydılsa gav. Ama 114 surenin içinde birce sure var. Sure-i Tevbe, Sure-i Beraat, şu akşam okulan, şu akşam deslapı 18 ayet okulan sure. 10. parada mün evvelini Kur'an-ı Kerim'de görüyorsunuz Bismillahirrahmanirrahim yazıksız. Kur'an-ı Kerim'i deslap üyüşürüp 7 tane dıptayı yazıp dünya boyunca yayradan Hazreti Emirül Müminin Osman radıyallahu anh'tır. Hazreti Osman'dan sorulupdır bine mi Bismillahirrahmanirrahim yok bu suranın önüne. Hazreti Osman aydıptır. Mine adıptır kariyle bilen üyüşüp şu Kur'an-ı Kerim'i kariyle ağzından eştip sure ve sure tepmeyecek yazıp dünya yayrı deyinleyip duğkan şu sureni gördüm evunne bismillahirrahmanirrahim yazıksız. Ben onun fikre düştüm. Hudaya bir sure değil mi kam? Bir suran iyiydi mi kam? Ya öz başına sura mı kam be? Bunun önüne Bismillahirrahmanirrahim Peygamberimizin zamanında yazıksız kalıptır. Hz. Osman'ın ayet yankı. Ben onun fikre düştüm diye.
O ham şu odalı yazılsızdı, men ne cüret etmedim Bismillahirrahmanirrahim yazdırıp koymağa, şu duruşunu koyardım deyiptir. Yöne bir rahatta bağ deyiptir Hazreti Osman. Peygamberin zamanını men işteydim, şu Tövbe surası, ve şundan önceki sureki Enfal surası olsun, şu ikisine karineteyn ilerdi. İki tane birbirine deyip duran sure deyilip aydılardı, şuna bilyen deyiptir. Şuna göre Bismillahirrahmanirrahim yazman o etkiliptir. Ama Emirul Müminin Hazreti Ali radıyallahu anh onunla sonra yaptırlar. Biz suran evine ne mi Bismillahirrahmanirrahim yok deyiptirler. Onun Hazreti Ali radıyallahu anh ayıptır. Biz sura Bismillahirrahmanirrahim bir rahmet. Bismillahirrahmanirrahim bir eman. Ama biz surada kahar bilen inni. Hey ora kafirlere zarp bolup inni. İkisi bir yerde iyimiye. Ve Huday Teala'nın hikmetinin isteyişine verdi. Şundan çirin peygamberimiz şu suran evveline Bismillahirrahmanirrahim koydurmadı deyiptir. Son bir sura zarp bilen kahar bilen inni. Bismillahirrahmanirrahim de o rahmet o eman emniyetten çirin. İkisi bir yerde iyi mi ya deyip Bismillahirrahmanirrahim ayrılanlığı şundan söyleyeyim deyiptir. Biz okuyanda ne mi? Yazılanını yokmuştuk. Biz de yazsak Kur'an-ı Kerim'in kıştanı suresini yazsak Suriye Beraat Tevbanı'nı Bismillahirrahmanirrahim yazmalı der. Okuyamızda dikkat edin ki kendi dostları kurun sual veliye. Müslüman kariyle içinde iki rivayette dakik rivayet var. Bir tuvar ulamalı ayetiye Kur'an-ı Kerim'in her yerinden okuysan suran da deslavı bulmasa mesela el-kari'an içinde fe-emme men fekulet mevazinuhu dikecek. Suran deslavı değil de a'udhu billahi ayetmeli Bismillah'ını aysan da olur, aytmasan da olur deyiptir. Bilen köplenç ulamalan aytiyanlardı. Mesela ayette ya bir yerde ya havluk maşrak bir ayet Kur'an okuyacak suran deslavı bulmasa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية deyiksen hiç müşkül yok. Son suran deslavı de Bismillah aytmak da mühim değil. Aysan ki kavuy. Ama Suriye Beraat'tan şu suran için ne olsa? İmam Şatibi yali Kari'yle nezeri çe suran deslabı olsun çe suran ortası olsun hiçbir yerine Bismillahirrahmanirrahim aitmanı değerli. Ama Fıkh Hanefi'de bir mu'teber kitabımız ve Muhit diyen kitap Calip Şitayi onunla ulamalan Hanefi mezhebin ulemalarından naklediptir. Bir fakat yazandı Bismillahirrahmanirrahim yok. İmme okuyanda Bismillahirrahmanirrahim aytmanı olur deyiptir. Çe suran evvelinden okuysan çe suran ortasından okuysan deyiptir. Yine iki rivayette ba Muhsin'e dava eder yal del. Bir vaat fakat a'udhu billahi mineşşeytanirracim deyip okuyken de olacak. Yok bir tuvarla et yemen yanlışıp Bismillahirrahmanirrahim ayıttın onda da hiçbir günahı ki yok. Elbette bir tuvarla nazarı Bismillahirrahmanirrahim aydının menen müşkili de yok diye ayıttı. Ahırkı mesele de Bismillahirrahmanirrahim mağarada. Bir vakit öyde ya bir yerde Kur'an-ı Kerim okuyacak. A'udhu billahi Bismillah'ın içinden ayıtacak. Sonrasını katanra okuyacak. Onun hiç müşkülü yok diye baktılar. Ama 17. ve 18. aya. Ma kana lil müşrikîne en ya'murû mesâcidallâh. Huday Teala hükmet diye kafir adama aslında gelişen neler? Hakkı yok. Bir mescid abad etsin. Mescid becertin, mescide kömükleştin,
Evet, kafirdiğin boyun alvati. Onunla da mescid salacak. Hakkı yok deyiptir. Mescid kim salmalı? 18. ayede deyiptir. İnnemâ ya'muru mesâcidallâh. Mescidleri bir adam imaret eder, salar, avad eder. Hudaya imanı bağ olsa, kıyamada imanı bağ olsa, metni Kur'an haşi. Ve akâmes salâte beş vaktin okuyan olsa, ve âtez zekâte zekâtin yerine yetirip veriyen olsa, ve lem yakşe illallah. Hudayi Teâlâ'dan başka hiç kimden korkmayan olsa, şol adam mescid salmalı adam. Ve inşallah ki doğru yolu cennete gidecek adam da şöyle deyiptir. Ya'muru imaret eder, abad eder dedi. İnni göreyliğin, abad ederin neçe manası var? Takriben 8 manası var. İnşallah vakt bolluğunun 8'ini eşitirip tamam eder. Evvelen ey Müslüman doğalla, Hudayi Teâlâ edip der, yerin yüzünde bir tuvar mantıkalara kâde azabım iyi vereyim deyip bir himmet bolya deyiptir. Yani 3-4 tüyüslü adamları var yani. Biri Kur'an okuyup, ders alıp, Kur'an'ın taşını yüşüp, biri öğretip, biri öğrenip, Kur'an okuşuyla, şoları vereyim de azabım iyiliğine kaytar yani. Bir, İkilencidin mescid imaret etyen, mescid abad etyen adamları veriyen azabın izine çekyen. Üçüncü, şu milletin içinde bir tuvar adamları veriyen, Huda için kovuşup kade kade yürüyüte sataşıyla biri birine, halis fat Huda'yı talan razı etçiliğinden çürüyüm, üç kişiler de veriyen. Dördüncü, bir tuvar adamları var, selalik vakt, dandın önce, estağfirullah, estağfirullah, Hudaya mena ur günahkar benden, men günahlem geçeveri deyip şu vaxt estağfar ettiyle, şu dört adam görümde yerin yüzünden iyi verecek azabımı saklayan deyiptir. Yine bila ulaqan bir boşluk mescid salyan adamlara. Şunu vara, desla peygamberimiz mescid salanla, sahabala, evliyala, takva adamla, hatta Bahaddin Pir dağı Bukhara Şerif'in devrini mescid salınanla palçık gerek bulanla Şah-ı Nakşibend Kuddise sırrını kellesi bilen palçık çekip mescidde Huda-i Teâlâ ibadet edilecek öydür. Bunu da gayret etmeliler, ihlas etmeliler, zahmet çekmeliler deyip kellesi bilen adı palçık çek gelmiştik. Ama şu imaret, mescid imaret etsen bakat boşluklu ba İmaretin manası neymen? Mescid abad etmeliydi neymen? Deslapkı manası sütun verip, şifte koyup, divar örüp, sakf koyup, kubbe koyup mescid örmek deydi. Peygamberimizin mescidini evvelin bar söküp, tazelep giyinilden Hazreti Osman radıyallahu anh'tır. Evet, halife vaktinde mescidi söküp, rengi daşla bilen, o odalap birimi ulaldıptır. Bana itiraz ettir sahabala. Sen ne ettirdin? Ebu Bekir Sıddık beytmedi, Hedret Umar beytmedi, sen mescidi giyin ettin deyiptirler. Bunu daşla bilen, o odalladın deyiptirler. Hedret Osman aydıptır, siz bana itiraz etmen, irad etmen, ayıp bilmen. Men peygamberimizden eşittim, her kim bir mescid tıkta, ben Allahu Teala lehu beyten fil cennet, onun için cennette var öyü tıkılacak deyiptir. İkilenci peygamberimizin sözü var, her kim bir mescid tıkta, bir kılgurun hevürtkisi ancak da olsa deyiptir. Kişecik mescid, 10 neferlik oğlamıştık, 5-6 öylük bir kış yurtmıştık. Kemef haseti katatin. Bir kılgırık diyen kuş, kepter yancak kuş. Şun bir hevürtkesi aşiyanası yancak kişecik mescidde olsa, şunun için cennette bir öyvadip, vadet yanliptir.
Hazreti Enes radıyallahu anh'a bir gün peygamberimiz bilen bar yadım. Peygamberimiz bir öyün sünnur kubba var deyiptir. Ey Enes bir kubba bir öyün sünnur kubba kiminki deydi. Men aittim ya Resulallah falan inki. Onunla peygamberimiz aitti hay kıyamette katı mesuliyeti olacak. Kıyın mı olacak da mı deyiptir. Kubba diyene mescitte olsa kıyamette mesuliyeti yok. Mescitten başka halkı olsa kıyamette ağır mesuliyeti vardır deyiptir. Ondan sonra peygamberimiz yine Enes ile geçip var ya görüptür öyün kubbası yok. Ey Enes bine mi oldu deyiptir. Onunla ya Resulallah sen haberin şuna bardi o da kubbasını ayırdı deyiptir. Rahimahullah, berekallah o adam Kuday'ın rahmına düştü deyiptir. Bir de mescidi emaret etmeyi kurdun. Yine bir tane muhim mesele mescid emaret etmeden. Semi'tuhu sallallahu aleyhi ve sellem yekulu. Peygamberimiz bir gün aydıp der, her kim mescid tikse şunun için cennette bir öy var. İşten adam aydıp der, ya Resulallah ve hâzihil mesâcidü leti tübna fitturak. Acep sual edip der. Ya Resulallah, onunla bir tovar yolun uğruna bir yengilcek mescid tıkılıyor. İtegin ara salakana bir sakf koyuluyor. Yolla geçip bir yana adam namaz okuyor yana. Bir ara sıca takırcı yeri olar yana. Bir yarım metre beykret, üstü de sakfılca. Bir namaz okulmalı yer, namazhane ya bir tip alamet et koyuyan. O bulsa ne ama harcı da yok, yengilcek zat. Peygamberimiz aittir, o da olsa şeyle deyiptir. Mescid olsa, namazı kılmağa amad edilse yer olsa oluyor deyiptir. Namazhane hükmünde de olsa oluyor deyiptir. Şöhir yağdaydı olsun, yolun uğruna olsun, namazhane deyip teyarlanma olsun, mescid olsun, şöhlen himmetine şu vade giriyor deyiptir. Elhamdülillah, İslami keşverin içinde mescidden çürüyüm hiç müşkilimiz yok. Yolun uğruna bir tuvara doğasla gayret etmelisin. Kayralin, kayran yoluna, ilerin yoluna, aşağın yoluna, yukarın yoluna. İkiniz giyeceği alp bariyen, akşamı giyeceği alp bariyen. Tomsun günü kızının eteğine, ısın eteğine durup namaz okuyup bilmeyen, kulüge tapmayan duran adama gönülmek gibi. Azıcık mal sarf edip, azıcık mal harc edip ahiretin kazanıp durmalı. Yolun uğruna da yenilecek suratında mescid salınsa, aynı o şehrin içinde bir mescid talanı alıptır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İstislakı manası mescid abad etmek, şun sakfına, divarına harc etmek, ona gücüm yetmeye abad etmenin başı manası yok mu kamba? Abad etmenin 7-8 manası var. İkilincisi kammuha mescidi arasalamak. Mescidin karnizine, mescidin atırına, mescidin süpürgüsüne, mescidin carubargıysına. Ona da gücün yok, elin mi gelip arasala? Hafaları yığınıp dur. Uridat aleyye ucuru ümmeti. Peygamberimiz aittir dur. Tamam ümmetimin sokaplarının bana hüdürlerini gördüm deyiptir. Hatta şu mescitte var, kılcağı görüp, hafı görüp, şun alakanı cüvsününe koyup, taşıyla çıkamda ep verir deyip alsa, şun daha da sokabını gördüm deyiptir. Mescidi arasalama, o da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kovuran adına. Bir vakit Medine'de namaz okulmanı namazda vaktinde bir denane gelip mescide atır tefkütüptür. Peygamberimizin mescidine. Peygamberimiz namaz vakti mescide girtir. Hoşbu atırılca Müslümanın öyü, Müslümanın mescidinin bulmalı yağdayı Müslüman da Allah. Peygamberimiz deyiptir. Mâ ahsene hâde. Berekellâm. Kim etti bir iş deyiptir. Ne kadar kovu iş etti deyiptir. Onguraptır aitmanı deyiptir. Müslümanın öyü mescidi arası olmalı. Müslümanın öyü mescidi hoşbu olmalı. Hedmen kan harc edip, ısraf edip, bitir avadarlamaktı olmasa da o surette kesin doğru da değil. Yani elinden gelen sadece arasalama
وبان داك مستي دور نام يا ديدا سامان اون زغوان چنا چنا ادم گير ماني اول كنارنن اكليب هو بر گوشده دوران بر مسجدتا حساب يانق بولب دوران ياغ ديمي بر گونه گونه شراق هي هفته ده بر گيدك ققليامي ارسلانيامي سورس وريامي اول جدر مسلمان دو الله بر تور اوالاردا یم مسجدن اما ام بول مانه مسجد تا هه ور قریبه ور یتن بولا مسن مسجد ار سلامق دا مسجد آباد اتگندر این هوش آیان سینه گیریا مسلمان آدم سولی شی در دیپتر خدای تعالی üçüncü manası mescidi abad etmenin manası Müslüman adam şirin şey eder dediği mescidin sırasını alar lampını alar bargının pulunu verer düşek yadar kadim zamanında şem yakılıyamıştık çıra yakılıyamıştık şoları verer Hazreti Süleyman peygamber dünya yüzünde padişah olanına Beytül Mukaddes'in üstünde bir kibrit-i ahmer koyuptur kibrit-i ahmer ahmer bir madeni zat son akşam yakıp koyanına 2-3 kilometre yaktılat yanmıştık Mescid-i Avadallamallar deyip yakıp koyanmıştı. Hatta iyi gıgır yan denanıla bir kuş kilometreden de şu an yaktılı gelip iyi gün kaygısı iyi gıgır otur yanmıştık. Mescid yani Avadallamallar deyip Beytül Mukaddes'in üstüne şu an yakıp koyanmıştık akşamlarında. Biz mescidin düşeği her mescid bolsan lampi, çırası, barığı şolarını da kayrat etip durmak bir de mescidi abad etmenin meselesidir. Müslüman adam şöyle iş etiyenler diptir Hudayi Teala 18. ayada. 4. mescidi abad etmenin meselesi. Mescitte oturmak, 5 vaktine katlanmak, mescitte kelas koyup, ders öğrenip, ulum-i dini öğrenip, Kur'an-ı Kerim öğrenmek. Ulaqan veli peygamberimizden Reyhanesi cennette cevan oğlanlan hemmesinin başı Hazreti İmam Hasan-ı Mujtaba Hulefa-i Raşidi'nin beşilencisi aydıptır. Men kakam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Peygamberimiz kakam aytti. Her kim mescide gelse kan peydası vardır deyiptir. Ya bir Müslümanı sataşar şundan hayırlanır deyiptir. Kavda adaydır. Ya bir bilmeyen ilmini öğrenir deyiptir. Bir genç zat bunu ver. 40 yaşap eşitmendir. 50 yaşap havarım olmandır. Necdet bilmeli zat memnun bilmeyen arttır deyip eşitersin deyiptir. Ya bir kavda adı eşitersin. Ve bir işimin etmeliler o deyip oğrun çeşit ödün bellep havardar olarsın deyiptir. Ya da bir günah olsa mescidi verip, namazı verip, okuyayları verip, minna muht günahkar ol kez beren o deyip, günahını terk etmene sebep olur deyiptir. Ben şimdi kakamdan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den eşittim deyiptir. Biz mescidi abad etmenin bir manası, bir mi gayrat edelim. Müslüman da Allah, yaş da asla. Mescidi her cürü avadallanın menen. Mesela bir başı mescid, bu kadar harçlar edip ovadalanıptır. Zahmet çekiliptir. İrk adamla ayarlı oğullu taraftan. Eğer şu cemaat içinde bulmanı, mescitte namaz okulmanı, yönü gulab bastı gelişik bulur mu? Hiç vakti gelişik bulmur. Öz mahallen mescidi de şeyledir. Sen kellerinde böyle uğrayıp, ovadalanıptı mescide başın uğrasan atır vurup, ben bir Müslüman şu ahir zamanında dinim saklap veren adam deyip uğrasan, Mescid sonuna avadallan ya. Müslüman adam şöyle iş eder deyip Hudayi Teala aydıptır 18. ayada. Bu hususta yatsı bilen erti namaz. İki namaz Hudaya inanmayanları ağırdır. Hudaya inanmayanları ağırlığı bulma duruşuna berekettir. Eğer on soğabını görseniz sine hiz giderseniz deyleyen namaz. Öğrenseniz ayrışıp bilmezseniz Müslüman da Allah. 5. Yine üç manası kaldı. Sonra tamam eder.
mescidi abad etmek diydiği bir doğanın dünya kurrun etecek olsa mescidin içinde hayt hayt dünya kurrun etme deyip aytmak. Şu kefde aysan dünya kurrun etecek olsa man daşarik koyu eldiysen bir de mescidi abad ettiğin deyiptir. Şun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydıp da mescidin içinde dünya kurrun edilse günahlığı iyiyip duranlar bir iyicen sığırın önüne ot kuyandı otu işi yana mescidin içinde dünya kurrun etsen soğaplan iyilip duranlar deyiptir. Altılancı mescidi abad etmen kurrun edil. Bir Müslüman doğanın dehret kılacak balta ya misafir ya oban adamdı. Servis behtaş değilsin tekmille koymak. Elhamdülillah bir tur oğullarda veriyen bir neçe yaş oğlanla 20-30-40 yaşında heyet-i menavalıp zahmet çekip şey yağdıyla hemisin zahmet çekiyorlar. Bakan ulguşala kadırın bilmeli şu oğlanla. Aynı peygamberimizin ayeti yani şu. Ecirlerini Kuday-ı Teala'nın öyle versin inşallah. Şol dehret kılmalı yer, des şüyeti, tevaleti, gelen Müslümanlara, misafirlere, namaz okuyacaklara teyyarla koymak, o da aynı Müslümanın etiyen iştiktir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kışın günlerine kızgın su gerek bolar, tomsun günlerine soğuk su gerek bolar deyip, onu da da zahmet şef koysan aynı mescid abad ettin deyiptir. Yedilencisi, mescidi abad etmen meselesi penkelerine kızgın havada soğuklar yana kulerine ya soğuk havada için bireme yıldır yana peşine harc etsen bir de mescidi abad etmek deyiptir. Yöne o zatla kışın günü içi yılı kızgıncak bolya tomusun günü soğucak bolya deyip mescidin içinde dünya ürün etmeye sebep olmalı değildir. Eğer obamızda ya bilyen yerimizde mescidil garibe olup eğer peçi yok, penkesi yok, okuyakana kaçık gitmeli cemaat olacak olsa bari kovadakilere düşündüreyim. Bir Müslümançılığın isteyen adı değil. Bu Kuday-ı Teala'nın isteyen adı değil. Öğümüde ne zira harc ediyor? Birce şun kuşacığına, birce şun sütununa harc ettiğinin mescidi avad edecek. Soğuk havada titreşi otuyla bir neyse mescidde dağı beytmeyle Müslüman doğallar. Müslümanın bulmalı yağdı bir Bukhari içinde koyamadı. Nefti olsun, gaz olsa gazi peş olsun elhamdülillah. Hemmesi bolçuluk da bidatla. Ya bir penkesi var, harap bol kalıptır, neyse yıl voltır üstünden hiç kim becermeye eli var ona. Ol kaptanlarını ekli vati bir torkumla dağlı dökülüp du. Müslümanın mescitleri bizleri bulmalı değildir Müslüman doğalı. Eştirin doğaslara, ovadaki bulayan doğallara bir tovar ovalarda elbette. Bir tovarlarda elhamdülillah mescit salma kaç zattın fikrini etip ara salak koyuyalı. Şunları öğelerine ulgu etmeli. Ahir kısa da mescidin avad etmenin manalarının biri içinde kaptalına imam olacağı ol öğreteceği adama kalemi, defteri, whiteboard'ı, klasi, otocukları bilen bile amadacı edip koyan adam bir de mescidi abad eden adamdır. Mescid gerek, ona imam gerek. İmamın zindigisi var. Hanı vadası var. Oğlan okutacak olsa, mescid yürütecek olsa, beş vaktini öğledim, kaimle koyacak olsa. Şu imamdan çıkayım. Yek okuymağa geliyenlerden çireyim. Mescidin içinde çağacıklı hafalar, şuluğ eder, gurrun eder. Mescidi zaylar diyecek olsan kaptanını hücre salıp tekmille koyup abad etmeden çireyim olsa yine bir de mescidin ödünü abad etmeğin meselesin nedir? Kuday-ı Teala iman abruyden ayırmadın. Kuday-ı Teala hem bana dünya ahir saadet verdin. Canınıza malınıza bereket verip, merizlerine de şefa verip kıyımsılıkta müşkülü doğulun müşkülünü asan edip hıtmatta, musafirette gözperelere hem eline Kuday'ı yar ol, iyil günle sağmanı uçsullah.
بر الحمد شکل ولله سوریه فلاح ناس خوش بخیلیم انشالله اتولم رو خن باشه دب بر نیت ختم تحلیل ختم قرآن کریم دبا انشالله حجاج خلّم میر دوغادر بخصوص جلیالن و پیخم مرمزن رو خن باشه ملی تر جلیالن امیدگار لرن رو خن بسم الله عیت ملی الحمد سوران عرف ن عیت ملی از الله بر رمضان عید یوریت آرادان مسئله تن چن عیدان نرف لا یسمی بین الفاتحه و السوره فقه حنفی متنشه الحمد سوران عرف ن بسم الله عیت بیارم ملی دل بر وقت عیدان من مشکلی نیست سبحانك دنو انشك بسم الله بامي سبحانك دنو انشك بسم الله يو جي الله خلنا نعمل إله يامي إله يامي آمين يا الله مشكلة دوغ الله وختمتا مسافرتا دوغاتي بتفشر الله مريد دوغ الله إله يامي حمل لنا دوغا ديلين بدي إخلاص وان آمين نيلين إله يامي آمين يا الله يا رحمن ويا رحيم إله يامي آمين يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات إلهي آمين آمين يا الله يا حي يا قيوم إلهي آمين آمين يا الله اللهم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين الله يا رمض وطن قيرات دم دعا سلام الله دعا لنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله